Okay, zikomo kwambiri panthawi yabwino yomwe Mulungu atipasa kuti tisonkanenso nthawi zino zakuseni. Siku ya lero nifuna kuphunzitsa utenga ulina chapa munthu chakuti iye omwe tinali kuyembekezera kuti abadwa mu nyumba ya Rachel, ndiponso ndiye uja omwe alengesa ma Hivites ndiponso ndi bana kapena ma Israelites kuti bakhale munthu umodzi, iye munthu omwe Mulungu akonda ndi kupasa utenga kapena danga lakuti balowe ufumu wa kumwamba. So iye omwe tinali kuyembekezera anabadwa, iye omwe asonkaniza babiri kunkhala munthu umodzi. Ni ndani omwe anabadwa mu nyumba ya Rachel? Tikumbukira last time utenga wa last week unali kuti ma Hivites banafuna chipulumutso kuti chibafike, ndiponso banatenga mwachikakamizo ndi kukumana na Daina. Koma kamba kautenga wachinyengo omona bafika kuchokera kuli Simeoni ndi Levi, banavomekeza kuti bachitiwe mudulidwe iwo omwe bali bakulu kudala. Mudulidwe suna pasiwe ku bantu bena koma ku bana ba Jacob. Bati ma Hivites chifukwa chofunisisa mukazi, chifukwa chofunisisa chipulumutso, chifukwa chofunisisa kachisi, banadulidwa ndiponso banapedwa siku la chitatu. Popeza siku la chitatu siku nalikoteka kuzidifenda, siku la chitatu siku nalikoteka kuti bangatave, siku la chitatu siku nalikoteka kuti bangakwanise kumenya nkondo. Why? Because vilonda vinali kuwawa. Koma taona abadwa iye mu nyumba ya Rachel, mu nyumba ya Jacob, omwe adzetsa babiri kunkhala munthu umodzi, ndiponso ndikupokerera chipulumutso kuchokera kwa iye. Ni ndani munthu omwe tili kukamba? Ni ndani munthu omwe tinali kuyembekezera kuti abadwe mu nyumba ya Rachel? Oyo ni Joseph. So nizaverenga book ya Genesis 43. Nizaenda nayo kufikira tifike pansi. Koma tiendere rimodzi pomwe ndili kuverenga book lopatulika. Nizaverenga mchizungu kuchita abo omwe bamatikonka bakamvera story nizindikira kuti bazakwanisa kupeza chipulumutso nawonso kamba kautenga oyo. Genesis 43 niambira pa verse yake ya 1. Koma kiyatu ili pa verse yake ya 29. Osamba uresa habari, let's go together. Verse 29, I repeat. And he lifted up his eyes and saw his brother Benjamin, his mother's son, and said, Is this your younger brother, of whom he spake unto me? And he said, God, be gracious unto thee, my son. Joseph was born, Yosefa anabadwa mu nyumba ya Rakeo kapena Rachel. Jacob anali na wakazi babiri, Leah and Rachel. Aba banali bana ba anko wake Jacob, Laban. Ndiye anali brother wa Rebecca, mkazi wa Isaac. Romba taona kumbuyo uku tinagwira utenga wakuti ma Hivites Shechem anagwira mwana wa Jacob ochedwa Daina nagona naye. Nkani inari yakuti awa bantu banali kufuna kungala banja la Jacobo iye uja anadarisibwa ndi Mulungu. Jacobo iye uja anapasiwa zina ya Israel. Israel mutundu uja unasankidwa ndi Mulungu kunkala mutundu bantu ba Mulungu opembeza Mulungu woona iwo oga. Kamba kaichi magentiles wanatanidwa chipulumutso kwa iwo kunalibe. Mulungu anali kufuna chabe mutundu wa Israel. Romba taonani
kuti ma Gentiles wanafunafuna kuti wangene mukati ka banja la Israeli. Koma sikuna likoteka kozi panali lamulo lopasidwa kuli ba Israelite kuti siwafunika kudyerana ndi ma Gentiles. Romba kamba kakufunisisa wanagwira mwana wa mukazi natagona naye. Ndiponso utenga wa chinyengo unaza kwa iwo kuti wavomere kuperekedwa kumudulidwe kuti balandire chipulumutso. Koma mudulidwe sunali kupasidwa kuma Gentiles. Ma Gentiles wakadulidwa wanali kufunika kuphedwa. Iyi nali imfa yoziletera iwo pamubiri pawo. Iyi imfa wanaziletera ma Hivites kamba kakuti wanavomekeza circumcision ku taking a place pakati pa iwo pamene simanali kufunira kuti wachitiwe mudulidwe. Siwanayembekeze because nthawi yomwe iyi Recho mara yake yanavalidwa ndi Mulungu kuti asabereke mwamsanga. Ndiponso Leya mara yake inasegulidwa ndi Mulungu kuti abereke bana bambiri. Time inafika yomwe Recho mara yake yanasegulidwa. Ndiponso leto anankala ndi pakati na bara mwana wochedwa Joseph. Joseph achedwa kubwera kamba kakuti ndiye odzesa chipulumutso mu nyumba ya Leya. Mu nyumba ya Leya mufunika chipulumutso because mu nyumba ya Leya ndiye muri Old Testament church. Mu nyumba ya Leya ndiye muri lamulo yamene idulisa abantu mudulidwe. Mu nyumba ya Leya ndiye muri ulaliki uliko umwe unaenda kuma Gentiles waboza wakuti tulidwani ndiponso muzankala babanja. Mu nyumba ya Leya ndiye yomwe ija munabadwa bana munachoka ulaliki wakuti uyende kuma Hivites na kauza Shechem kuti vomera na bantu bako kudulidwa kuti kupaseni daina. Kuuzidwa kuti tizakupasani kachisi iye omwe apulumusa abantu. Mu nyumba ya Leya ndiye munali chinyengo chotere. Lamulo inapasidwa mu nyumba ya Leya kuti bantu bakonke lamulo indiponso bakalepera bapedwa. Joseph achedwa kubadwa because Joseph ndiye omwe aleta chipulumutso mu nyumba ya Leya ndiponso ndi kuma Hivites ma Gentiles. So ukaona kuchedwa kubwera kwa Josefu afuna lamulo igwire ntchito yake pa dziko lapansi. Kulingana na book yomwe tinaverenga last week, that is Galatians chapter 3 verse 17. Kulingana na malonjezo ya Mulungu, New Testament inapangidwa na dzetsa chipulumutso kwa anthu. Koma Yesu akalibe kubwera pa dziko lapansi, Mose anatumidwa kuti alete Old Testament change ndiponso ndiye ija Old Testament yomwe ibwera na lamulo. Lamulo yomwe inali kulengesa abantu kuphedwa. Ndiponso bantu sibanakwanise kuigwira lamulo iyi. Kamba kaichi iyi lamulo singakwanise kuchosa lonjezo ya Mulungu yomwe iye anatsimikiza mu mwana wake Yesu Kristu kuti ndiye yomwe ileta chipulumutso pa dziko lapansi. Kunapita zaka 430 years. New Testament ili mkabati iyembekeza Mose apase bana ba Israeli lamulo ndiponso ibazunze ibavutitse ibape kuti Yesu akabwera adzaleta chipulumutso kwa iwo. So mukaona Joseph achedwa kubadwa, muona kuchedwa kubwera kwa Yesu, vana banayamba kulira ba Israeli. Mitundu zosiyana zinayamba kulira pa dziko lapansi kuti iye omwe ali kunenedwa mu aneneri azabwera tsiku liti because tatopa talema na lamulo yatilemetsa. Ndiye pamene uona kuti Mulungu avala mara ya Recho Joseph subadwa tsopano. Tekanya ungadzikike popeza nifuna kuti nyumba ya Leya igwire ntchito pa dziko lapansi ndiponso bantu bakatopa
Vantu vakalira, vantu vakafa. Joseph uzabadwa kuti udzetse mtendere kwa ava vantu. Ndiye paja Joseph anabwera abadwa mu nyumba muri Recho. Ni nyumba ya Jacob. Ndiko Bible ikamba kuti Jacobo anamkonda uyu mwana na mtima wake onse. Why? Because Jacobo adali kufuna Recho kuchiraria. Mwamene Mulungu afunira kubwera kwa Yesu kuchira ntchito inagwira Mose mu Old Testament Church. Why nakamba zotere? Buku lopatulika likamba kuti ntchito yonse yomwe Mose anagwira pa dziko lapansi ndi aneneri anali kunenera za Yesu Kristo. Ndiponso Mulungu achitira umboni kukamba kuti ngati mukumbukira utenga omwe ndalalikira siku lapita ilo, Mulungu achitira umboni ali pakati papiri audza ophunzira a Yesu kuti mumveni uyu mwana ndiye omwe mwana ndikonda ine. Ndiponso chikumbi chinavavinikira. Ndiponso panaonekera Mose ndi Elijah bali kulankula ndi Yesu. Joseph abadwa mu nyumba ya Recho. Apeza kuli ma brothers baliko kudara banabadwa ava. Olani chinachitika bana wa Mulungu. Mudara Jacobo anayamba kutunga jacket. Nalalikira last time utenga omwe ukamba kuti a jacket with many colors. Joseph si jacket with many colors. Mukasechinga utenga mzaupezi. Mudara anayamba kutunga jacket. Kuma brothers bonse banabadwa ku nyumba ya Lia. Kulibe anapasiwa jacket. Hii jacket inali kutantauza chanu utenga wa siku ya lero ukamba kuti abadwa iye omwe tinali kuyembekeza kuti apange babiri kunkara muntu umozi. Hii jacket inali ya makarazi ya mbili. Koma mudara anali kutunga aona mwana aenda akura mudara atunga jacket. Kufikira jacket inasira na umpasa mwana jacket inakupasa. Hii jacket inali kutantauza kuti pomwe Joseph avara jacket yotere aleta mitundu zosiyana ku chipulumuso. Aleta mitundu zosiyana kunkala ana a Mulungu. Aleta mitundu zosiyana kunkala abantu opembeza Mulungu owona. Kodi mwaivara kuti kamba kaichi Joseph anayamba kunkala ndi ziroto. Analota iye Joseph bali kugera uzu ndiponso natamanga uzu mapanje ziva uzu wabanzake wonse unagwa pansi koma uzu wake unasala wayimirira. Kodi mwaivara kuti Joseph analota mwezi zuva zili kumgwada kumpembeza. Ndiponso watate wake po mwana wauza anamuuza kuti mwana wanga sunga chisinsi ichi kwa iwo woka. Wakamva abare ako azakupa. Ndiye kuti ukamba kuti ine na amayi wako tonse tizakupembeza iwe. Chinali cho chiregedwe cha Mulungu kuti Joseph ni mtunzi wa Yesu Kristo. Ndiponso taona ninafika nthawi mama brothers wake wanali musanga kukabetera ng'ombe. Chinachitika ni chana abale. Joseph wanamtuma watate wake pita ukaone wa brothers wako kwa mene baliri. Joseph ananyamuka na ataka pita kukaa checking abale wake. Inali chance kuli abale wake kuti abwera iye ujawo kondedwa. Ntauni ya mene ii. Lero timu pa uyu. Banagwira mwana. Na akamponyera mu mugodi. Kumponyera mu mugodi Joseph na utitie ntipe uyu mwana. Juda anakana kati stinga pe mwana. Ruben anakana kati uyu mwana ni mwazi watu ife. Tikamupa mwazi wake unkara pakati pa ife. Kodi tizachita bwanji.
tawe inafika mu Egyptians wanali kupita. Ndipo zo wanamgulisa mwana kuma Egyptians. Kuma kumbukirani kuti mu madzi mu mugodi momwe wanamuponya uyu mwana munali be madzi. Mu mugodi momwe wanaponya uyu mwana munali be chokudya. Mu mugodi momwe wanaponya uyu mwana munali moyo opya. Kansi kunkara ngati mutunzi Joseph anali kulalikira imfa ya Yesu Kristo mu mugodi moja. Mulibe manzi, mulibe chokudya, munalibe zilizonse. Imfa ya Yesu anailalikira Josefa. Na atamuchosa na amgulisa kuma Egyptians. Ndipo so Egyptians wanapita naye. Lomba kunkaranga ti mutunzi wa Yesu. Anapita kuma Gentiles, mumanja ama Gentiles. Mutundu wa Israel wa Sara. Ulalikiwa chipulumutso cha Yesu wayamba kuonekera. Anankara mu Egypt Joseph kwa nthawi yaitali. Ndiye muja momwe mkazi wa bosi wake Fero kapena mfumu anafunitsitsa kuti agone ndi Joseph. Koma Joseph sana te kuvomera. Anaesa mkazi wa Fero. Koma Joseph sana vomere. Kamba kokana chifuniro cha mkazi wa Fero. Inafika nthawi yomwe anagwira kuchovara cha Joseph. Joseph anasiya chovara chijana tabira panja. Joseph sana fune kuchimwira Mulungu ndi kuchimwira Fero. Why? Because Joseph ni mutunzi wa Yesu Kristo. Azibambo muliko siku ya lero nomwe inu mulikumva utengo omwe ndi kulalikira siku ya lero. Ni ndani angate kukwanisa kukana chimo yote ereyo. Venango inali bonus. Venango inali buffet. Venango inali Mulungu ayanka. Venango inali awe tienayo amaye stinga kane zotere ni madaliso ayo. Ndi mwakazi wa mfumu. Koma Joseph anakwanisa kukana. Why? Joseph ni mutunzi wa Yesu Kristo. Safunika kuchimwa ayi. Kamba koka na chifuniro cha mkazi wa Fero, Josefu anangena mujere. Tau yo vutika kwa Josefi inayamba. Kumbukirani komwe achoka. Kumbukirani komwe aenda. Joseph anaponyedwa mujere. Ndiponso anankara muja. Ndiye nthawi yomwe lomba Mulungu anafuna kuonesa ukulu wake. Bana wa Mulungu chomwe chisunga bandu bazikora pansi ni mawu a Mulungu. Mulungu anaumisa zikora pansi kunalibe chokudya. Kuumisa zikora pansi kuti mvura sinaloke chokudya kunalibe. Lomba kumbukirani Jacob aziva kuti mwana anachita bwanji anafa. Why? Wanatenga jakete ija yomwe Jacob anatungira mwana wake. Na paya nkosa mwana wa mbuzi. Na tenga magazi. Na afaga ku jaketi. Na apereka ku nyumba kuli Jacob. Na akauza Jacob kuti mwana warumirwa tiri musanga. Iyi ndiche chovala chake chomwe anali avara. Kanso ukaona kosa ipedwa, mwazi utengedwa, na zolekewa ku jakete lija lo many colors. Uona pochani ngati zidonza bwino bwino. Iwo omwe ukumva utenga omwe ndi kulalikira. Uona pochani ngati utenga ukonka bwino bwino. Wabaya nkosa, watenga mwazi, wazoleka ku jaketi ya mitundu ya mbili. Na apereka kuli Jacob kuti mwana wako warumirwa msanga. Uona pochani. Yesu afunika kufa, mwazi wake uturuke, mwazi ukaturuka, mitundu za mbili kamba kamwazi uyu,
za kuvama mu mwazi wa Yesu ndiponso chipulumutso chawafika. Ephesians chapter 2 verse 8 kwenda nayo pasi. Inu antu amitundu munalibe Mulungu kuchokera pachiyambi, panalibe lonjezo chipulumutso pa inu, koma kamba kamwazi wa Yesu mwaletedwa pafupi ndiponso mwankala vana va Mulungu. Joseph ni mutunzi wa Yesu Kristu. Iye omwe tinali kuyembekezera kuti abadwe mu nyumba ya Recho. Kasi nyumba ya Recho ni New Testament Church, nyumba ya Liya ni Old Testament Church. Pafunika nyumba ya Recho ndiye momwe mubadwa mwana omwe adzetsa mitundu zibiri kukala mutundu umodzi. Ndiye paja pomwe chiuma chinabafika bonse wanafuna kuyenda kukatenga chakudya ku Egypt. Ku Egypt kunali ndani? Kunali Joseph. Joseph anapulumutsa ma Egyptians. Joseph anapulumutsa ma Israelite. Vana vochokera mu nyumba ya Liya. Bonse vanali kudya kamba ka Joseph. Chipulumutso chinaza kwa iwo awiri. So Joseph abwera kuchokera mu nyumba icho kudzetsa chipulumutso chomwe sichiriko mu nyumba ya Liya. Ndiye muli bazilaliki atumiki analalikira ku Hivites kuti bwerani kuno tikuduleni tisakupasani daina, bwerani kuno tikuduleni tisakupasani kachisi. Nawo Hivites bavomera kudulidwa, vapedwa kamba ka utenga wa chinyengo unabafika. But Joseph auza the same brothers kuti pobwera kuno next time mubwere naye Benjamin. Ingati simubwera na Benjamin, mfeshi yanga simuzayiwona. Iwe kusaona mfeshi ya Joseph ni kusaona chipulumutso. Kusaona mfeshi ya Joseph ni kusapasidwa chokudya. Kusaona mfeshi ya Joseph simungagule chokudya ku Egypt. Joseph apasa chokudya kuli ma Egyptians, ma Gentiles na ma Israelites bana wa Jacob. Joseph uja umwetinali kuyembekezera kuti adze iye ali na udindo oleta wawiri kukala umodzi. Afunika kuchokera mu nyumba ya Recho, muja momwe munabadwa Benjamin warasti. Awauza mabrothers wake kuti mukafuna kubwera kuchipulumutso ingati mulibe Benjamin, ufumu wa Mulungu simuzauona. Ndipo mwe uona manje kuti Benjamin ayamba kunkara ndiye mutunzi wa Yesu. Uona kuti Joseph ankara ndiye Mulungu. Ingati simubwera na Benjamin chipulumutso simuchiona. Mulungu ni wampamvu. Ingati simubwera na Benjamin chipulumutso simuchiona. Benjamin ni mutunzi wa Yesu. Benjamin tikaenda naye tirowa ufumu wa kumwamba. Benjamin ngatali pakati pa ife chokudya tipokelera. Benjamin ngatali ndi ife umoyo wotsata tankara nawo. Benjamin afunika pakati pa ife kuti tikwanise kurowa ufumu wa kumwamba, kuti tikwanise kuona mfeshi ya Joseph. Funso yanga ni yakuti kukachisi komwe muli kupita siku ya lero, kodi mfeshi ya Benjamin muli nayo?
Benjamin muri naye pakati pa inu. Because iye odzetsa babiri kukala thupi limodzi, kukala munthu umodzi, afuna Benjamin. Akamuona Benjamin, muzakwanisa kuona mveshi yake. Kodi mwayiwala kuti Yesu akamba kuti ndine njira, kulimbe ofika kwa Atate kopanda kupita mwa ine. Pokapo iwe ukankhala na Yesu uzalowa ufumu wakumwamba. Iwe ingati ulibe Yesu ufumu wakumwamba sulowadi. Benango wanatenga Amayi Maria tipemperere nife bana wa machimo. Nanga Yesu achita bwanji? Joseph akamba kuti bwerani na Benjamin. Mukabwera na Benjamin, mfeshi yanga muzayiwona. Wena anakamba kuti ya Yesu ni mwana chabe. Ife ndise mboni za Yehova wamene tifuna kumuona wamene. Funso yanga ni yakuti nanga Yesu achitika bwanji? Joseph afuna Benjamin. Benjamin akakhala pakati pa inu, ufumu wakumwamba mwalowa. Ena anakamba kuti setima verenga Exodus chapter 20. Observe the Sabbath day and keep it holy. Tienda pa Saturday kukachisi. Izo za Yesu ni zanu izo. Joseph akamba kuti pakati pa inu pafunika Benjamin. Ingati Benjamin palibe, njira yofikira kwa ine kunkala kulibe. Bana wa Mulungu, omwe adzetsa babiri kunkala nyama imodzi ni Yesu Kristo. Ndiye uja omwe anapachikidwa pa mtanda, mwazi wake na uturuka mkati mwa ntiti yake, kuti iwe ndi ine tikuvame mu mwazi ndiponso uchimo watu ukururikidwe tinkale bana wa Mulungu. Joseph iye omwe achoka mu nyumba ya Recho afuna kuona Benja. Romba taona ma Egyptians wafika kuri Joseph na papata na gwada kupempera kuti viweto zomwe tili nazo zizafa, tipaseni chakudya kuti tidye ndiponso tinkale ndi moyo. Nawo bana wa Israeli babwera kuri Josefu, tababata makobiri tili nawo, tipaseni zakudya kuti tinkale ndi moyo. Bonse babiri ma Gentiles na bana wa Israeli bafikizana pamozi. Ma Hebrews na ma Gentiles wadyere limodzi. Kamba kadani, kamba ka Benja omwe mwabwera naye. Funso yanga ni yakuti anadzeta chipulumuto kuma Gentiles na kuma Hebrews, mabana wa Israeli ni ndani? Ni Joseph. Joseph after mfumu yankana na chilota chakuti 7 years niwona ng'ombe zonenepa, 7 years niwona ng'ombe zoyonda. Chitandauza chani? Joseph anakwanisa kumasula chiloto na kamba kuti 7 years ya njara, 7 years yokolola. Tili na mwai kuti 7 years yokolora ndiye yambirira kubwera, yanjara izabwera pasogoro hapo. Soka inali yoipa ingati 7 years inali kuyambirira yanjara. Koma Mulungu anaziwa kuti wayambirire kukorora. Kasi kukorora komwe kuchitika hapa ni kani yokumva mawu a Mulungu. Ino omwe muli kumva mawu a Mulungu siku ya lero, nthawi yani yokorora yafika. Kororani mutsunge zokudya mkati ka mitima zanu, popeza 7 years ikuza kusogoro uku yomwe muzatamanga kutsakira utenga wa chipulumutso kumasimuza upeza. Sungani chokudya,
mfumu inali ya nzeru, mfumu ya Egypto, because inauza Joseph kuti omweyi omwoko niza kumasurira chirutu chotere ichi. Sunga zokudya, because masungidwe yako yakwanisa kuona za kutsogoro. Sunga zokudya zomwe tizakwanisa kudya 7 years, kutandauza kuti every year vanali kusunga chokudya cha 2 years. Every year vanali kusunga chokudya cha 2 years. 7 years vanasunga chokudya cha 14 years. Kutandauza kuti time ija ya dzaka za ng'ombe zonda, time ija ya dzaka kwamene kusankhala kulibe chokudya, yankhala covered, ndiponso vantu vapulumuka because chokudya chiriko. Funzo yanga ni yakuti kodi chokudya muli nacho? Ingati mulibe chokudya, nipempera kwa Mulungu kuti tsungani chokudya chomwe ndiri kukupasani tsiku ya lero chingale chokudya chomwe chizakulowesani inu mfumu wa kumwamba. Because chokudya ichi Joseph chabe ndiye omwe aziwa kuchisunga kuti chikwanise kukupasani moyo. Ichokudya chomwe chisunga Joseph ichi chidyesa ma Gentiles, chidyesa ma Hebrews, chidyesa ma Jews, chidyesa ma Hivites, chidyesa aliyense wa mtundu padziko lapansi. Iye omwe ali na mbewu ya chipulumutso mkati ka mtima wake kuti apulumutsidwe ndiponso alowe ufumu wa kumwamba. Chapa mutu nakamba kuti iye uja omwe tinali kuyembekedza kuchokera mu nyumba ya Rachel anabwera, ndiye Joseph, ndiye Yesu. Popeza New Testament inaliyo bisama mukati ka mwazi wake. Abare ndi alongo, asikana ndi anyamata, atate ndi amayi, kodi muli kukolola chokudya chomwe ndiri kukupasani siku ya lero? Kodi musunga chokudya chomwe ndikupasani siku ya lero? Olo kapena mwavala makutu anu muyembekeza 7 years ya ng'ombe zoonda kuti ifike? Badi kumbukirani, ingati simubwera na Benjamini, ingati simubwera na Benjamini, mfeshi yake simuzayiona. Kutandauza kuti ntchito yomwe mupasidwa ni kugwira chabe Benjamini na pita naye. Safu na makobiri hai, safu na mpato zochokera kumunda hai, safu na kena kali konse haa. Akamba kuti bwerani kuno na Benjamini ndiponso mfeshi yanga muzayiona. Kodi mwamupeza Benjamini? Kodi utenga omwe mmamva ukuonesani inu Yesu? Olo kapera ni utenga wa madunu na reverse, utenga wa chakumi, utenga wa receive your car, utenga wa kuti chino chaka ukwatiriwa, utenga wa kuti chino chaka ubala. Vana wa Mulungu uyu utenga ulibe Benjamini mukati mwa iwo. Iye omwe afuna kutipasa moyo osata akamba kuti bwerani na Benja, mfeshi yanga muzayiona. Sana akamba kuti bwerani na zikwati kuno nizamba chifundo, because vana wavutika ndi njala nizakulowesa ufumu wa kumwamba. Hai sana akamba kuti bwerani na BMW kuno. Akamba kuti bwerani na Benja basi. Imwe mukakumpeza Benja gwirani, pitani naye, ndiponso feshi ya Joseph muzayiona. Vana wa Mulungu, nthawi ya bwino yomwe inali nati tigawane utenga wa chipulumutso. Zindikirani utenga
Uyu utenga uyu ni wa mtengo wapatali. Ndiponso kwa inu omwe mutikonka osangara selfish. Gawananu utenga uyu ndi abale ndi arongo anu. Kuti na onso ankale ndi mbewu ya chipulumutso mukati ka mitima zawo. Mulungu akukondani. Mulungu akuchitireni chifundo. Kamba kaichi ningoti shalom. Shalom.